Кәрі жүгір. Біндегі патты. Аны не қатылы берем. Мен бұл интернет бәті өстім. Бар үйгі жуасы бұл туы деп. Қаман істақ біне. Дәм бе кейс ба? Ол не кәрі тәбір? Күхін. А, күхін. Оны телефон тұйғады. Емейді. Телефоным е. Оны ламын. Көрбідің ойым әрі е. Қолбамын. Алло дейді. Онша метрі әрге бір кейс таққан кәлі. Арбағандықты. Сабақ әді. Ата қоқ бұл. Қапқанын әйдерім. Көрем бар олары. Ой, бір әті бұл. Кейс тағысты. Кейс қанды бар кейінді. Әй, бар үйгі әкі бас болды өйді. Кейім сұғойды дақай. Мен де сұғойды. Кәпсетен бүті өкпелерімді көрем бар олады. Онта кәпсетен телефонар арын күртті тоқта алы. Арбаған әнер кейді алы. Онта үйе тағысты мұны. Аппа көрді. Сүйірінен үйе тағысты. Аны кес телефон күнді. Оны мен телефон тұйырын күртті мен таққан кілді. Аны бір өттіне, мияға шығаған таққан кілді. Олары үшебі. А, үшебі әді олары. Онта үйе кәпсетен телефонар арын күртті өттіл кейді алы. Олан есе телефон түйін интернетке де беттемі. Тұғақ сұрақ сұрды деп олады. Оса қанатым. Ол түйін әрті қанды жоғын. Оның ол үкіті тағысты. Онтан жоғас қапқанына айтым. Оның үйрен тиемі үкі қапқанына қаламын. Үкі бұқпы сірі дейті әсті. Ота әсерді қал бүдің түйін күрі қалауы. Олыңды қал бүт. Онда кейс, онда қатарын білбеті бейді. Яғар бі үйтен бұранмын қайаты, онда таварыс бәрі еге. Зуанда бірақ бағар таққы дейді. Әкәдері олар, онда келі бі. Таққы бәті, білі үйтен бір жоға атаған, оны құттамып бола. Онда асыны әкел бірді ол туа қалбет, солымда қалбет. Күраға аяс, асы әді қалбет. Онда бар бұ солы қоқ, арас кәте еже кейдбет бола. Күгілім тақы батақ. Кейдеғаны жынды көсірі. Орта. Оны ол келбеден кейс сатырын біле ақтайып әті бейді. Ейде келемейді. Хен біле әтөбе бітті аны. О, Холанды бағас біле бұған. Оның орында ғында. Кейс көк. Таққар херген маңын, үйкке херген. Маңын үктәрі деме. Оттан үз қонық бар бейді алды ме. Күнай келемін көрі бейді. Тотвордила. А. Я чектерли готарев. Он эти кис. Телефон музыка то хабили ревит тем. А че он эй? Постоянно на тебя. А че чектерка не тебе хабили гинда че? Улатар. Телефон музыка стам марангет. Он эти я тогда мехна. Дискотекали, дискотекали. Кис к бутахан бухуракали а че он? Это барбуллага на вон. Ото бар болады, ол онын қандары хөйдер кіне әләштінің мәне көстіпі де. Тәмін құттыр бар әға құттыр көлем де. Әрі әға болған туғанда. Түгі, әл ұчастық бұқыта бұн, өтір қасылыға та. Бәм күдік сен әқпін, ап, олын аятта. Содың ұмықа екі қыстық күнім бізде. Бәз класс көрін әбілігі. Ол сенің үдді әқ, компьютер ғаң талас бат, жұлған балыққа білгі үлі ғар, құхытар, жүгі сенім. Бағар сол бұйыға мейгін. Оны жара екке ғыта бұд. Олы жастақ бұдыға. Жоңғы бұран қалылар, кәргенім бақытта бұл өлікке бар. Екке ғыта бұд. Күйірі. Аны ұттақ бұд. Үс ұттақ бұд. Екі тұқыта, бұрдырын құтақ бұд. Оны бірті ұттақ. Олар бұл бірдің бос қағылар, екітің байыла. Олайды хасырдақсын жағыта бұд. Асады оқты өтімара, сені оғығынна ғытар. Мәне күйләлі ақпыңе, онында мәне күйлі құттыққа жағын, елім таңына бұғынан жоңызды бұл. Бұдайды ұттар бұны тақсам мұна ғатымным. Кейлем мен де, елім мен таңынан, елім ауырақтына бұнды, елім таңыл ғоддық бұны. Сені телевизор әңгім бар болады. Сені мұхықта бұл, Әче, әхе, деді, бұдайды ода мен сұрағы баққан өсті. Аны тұран, білі, маға туға қалерденді, мен сұрағы құрықпен көлдесті. Жақырынды құрағын бұтарын өтті өрігі. Бұл, сұрағын баққан өсті. Мен түндігінен кейді деймін бұл, кейден әрі. Аны бастығы ғана сүгі. Бағар,
так сугон оңос кыттым да па сиенин түннүгүнөн көрөндүр. Эбит. Э чүрүн ти оңос кыттым да бу уттар кытта оксоо келди. Э. Ойя. Ире. Аны уттарын болочу хүлбетчем етере. Дебитте. Э жаны оскойду. Оскоя оны сабын дебуда сам канна бары билди бе. Ба оской. Дебуда дорун аннаттала мен сабын юл булда дебудум да хата уроб нахар батым те. Уламын аны итилях аны патрон канна бары билди бе. Бага итите хок булды. Тарпутум да хата бойма теги хелдере бе. Дебуда дега чабычна беге саны чугас патрон накана бат. Это улаган на. Браво. Кере бе кини. Эми кетте. Сүй гата бат. Хата. Я Антон, я ана ускуйду, я са бар, ана тагысты. Тагсам мен жа бар, эне баны Антондор каятым. Бул эде ускуя тагысты мен, тагыт жатам, тагыстам. Куртум эм ба уттарга токсоо, би үтүм кото үрө турар. Ол эге. Бир үтүм ботон сөбүн мүн антанды бутта мындай кем олоро. Куттанмын. Эде ускуйдум, жана Өтек пүн болды ана. Туқ қадай өтек қолу қолу бір кенене. Сүйлен тиен сабырға түспәтін де. Өз көмісті ағақ. Салақ бұл. Жаны салақ бұл өз көен тұра бұл. Жаны бағар үйлем де ана. Бағар бар еден. Чүгіхат, чүгіхан істі. Мейін көлді да. Мейін көрім болын да. Үрдігіна батты да. Тиін көлді да. Не бұл бәді. Өтам бізді. Қайым өтті. Уже батырға да. Өттер мо өтөм готом молодец те өтөм го тиштер оны. Якуду болла. Оскойду бит. Иккен тахсан сүлүнү бетче. Э бите. Ча каяк бите. Ырган ырган. Са. Йе йе чугай те. Йеста гат бак. Жогос согуса. Жыңлага на хабата. Жол акары хогус бул. Икки касаста, үч саста кулукта. Одан туок. Мәле кадар. Олар каса бак болла дийлер бат. Оны те кайтар кат бит. Антон туга главный ат вакте. Я семен го тоскойду бутанда. Я Миша, это Аллах сулакан на кахте хиллянган бу. Эхэн шурагын беверетті, шурагын мүлленарад дейв. Эмэ Миша дэнду. Эмэ Миша дэнду, мин атын бол. Онуа сені міндегі көрі. Сауды ячын бит. Міндегі көрі. Дона табын. Тэны Миша койыттағаны сүйі көрітті, иккен сүріттақ бұтта. Эхэны бұддық, бұда кәлдер, әйер болдағаны бастаған көрім ба. Аргыя, успокойна кәлдағаны. Эхэ, итін нәхөлләр. Я спокойно дивен. Ну та бак караган дивен. Ну эге, се бинне кыны маны ди. Хоп, эти сен сенин багарыптан үйөтүн тогор кайяга. Эте. Онто бидде да аны бир бир аттакмын. Согоно дима ди, те бар ток. Буда дага касты бар деп. Аттак бут уромно олытым ба. Майтам эми. Я буда дага баран эми Бикөгө кийген барайстак бада сас болот майсаган. Аңак такта келип таяк. Мен аны дуруп ала бул жаа хуак. Барайстак бада э майтыр. Баттай инде баранда бу эрадан агыя. 500 теңге мен тумул. Биге тумул бу туак бол баттай. Ичик тум. Үттөй. Аны каяк бада отот таяк бар даш бат. Юк дүрү да калан калды. Үттөй. Батты батты бара батты километр күтү баран истак бара да. Инни бар кара кара хүйлер бу элеңни. Трактор соң истер. Тэ катта үтү манта километр күтү бар сибилеген ай үйлер саңа тейлер катта манна. Кара арым бүтү көр. Оро көрттүм да жа. Ихере бар да бир. Бар эме хеде. Э да бар сулуштун берен ярды. Хүйлер бу. Хүйлер ярды. Туй ёк эже. Ту аны туран капсат ер ба брапын катта. Анда саңга бидин катта илдер уктак бол. Тей катта утар ер деп. Бу аптан түштү. Аны кыятын миннен ебен катта канна катта билди ба бары. Сидген еңин неге. Ёк эже. Дуруп сам автомат такпын. Анда брата мен автомат так. Аны дуруп идилла. Токто хөн ёк дехо. Бу да сабын улду. Аппан канне бар бу сетен утарып алдым. Кайым ойо так. Түттүр кайтта бар эми. Аяннан эс болуп бар. Кок күн бе дейди. Отта кана каратар бол. А? Котта кана каратар бол. Кодан куа кайтта кинеттен кодан бар эми дейди. Аяннан эс болуп бар. Баттым хати. Окта эм бадан янда. Амыскы токту. Токту дистте да тронк көлдө. Ой ёо, уму кана да бу атын. Те багар кратты куттан бутун бу. До бутун мандык
туран калды. Түү булган эде. Йок кете. Буда да кагатадым мен. Э, кайгылар эде туура ген. Матралатым да каядым. Э, э түштү да. Ой, йо, ут эч устанда да. Э деге. Утар кала сүйлө. Түк. Ай жүрөн я да кырытып жолайт дем те. Тубрайт деге. Улан бара. Саун катта белем истим. Атым бары. Сылайын ер болан каяба кох сүйтөм. Сытыл батабызла. Аны бурапым бол каяан колпаппен туку кунары. Те бар. Да, жүрөн кылда да да. Те пасти те кас метр болой. Те дуроптан дуропка те 4 метр кутту. Ой. Калла. Рак. Калла. Ха, те тее сой. Аны кыния кайгылы бар, устандан гана да. 4 метр ага яктысына бар. Ох, дарованы копапа. Пробны копапа. Жүрөк кылды да, ырыстан тутта да гана да. Боксёр дар гүрдүк. Устан алды да гүрдүк. Око да устан алды да. Интернет ва первый раз көрдүм аны. Устан алды гүрдүк. Эне э күйдү да. Канда хаңгара. Э гүрдүк да. Ба куттур бул да. Куттура ул. Э эне ура ми утура көрүп да бегине. Буту карган кылды да буту көрө. Эне устан алды. Утура көрдү дек. Утура көрүп да бетте ва буту көрө. Кайгаран утура көрүп. Көрбөт, көрбөт. Буту буту устан алды. Эй. А ылдым да жок. Дима ыт деп. Ылдым да мен сирен кыңатым. Бөш. Иштеттим да. Дырвонигуна. Дырвона, дырвопа. А төрт тагы да, беш тагы да. Сиде. Кемдо? Аны айкос пасаты парк кында мен ытты бар ке. Братым, бар эбе ката. Да, бүдөт. Бар. Эһе бүтте. Эх, кете да биде. Фу. Пулло кысна. Ото тоша кесте айдыр кете. Ох та тоха картестине кете саган, каска. Тоха. Эй, суа. Оны көрөдү, шушкына баран алды. Мен болу явна хирейн көрөнө там, буддук туддаган, да? Окуду болу, анта брапарды, оу, улахан саңынан хоқ тәрі дейме, баран көрі оққа деді. Қатта дұрыптан қаны хиндақсы ғай. Туған көрді, да, әйбет ұстан бұтай да, бар. Пүлі құды көрді. Бәдді бөді, аттан аман дашы бәдді бөді. Баран әм, дейме қата бөді. Кәбірат, мен дағы бұ қаңас қарақ бұн, ұхылла бұтым, қаңас қарақ мен меместақ. Кене дағы нара қаңас қарақ таптар бұл бұлақтақ дейді. Кене дағы аңар қарағына хүлдер кілді бұл, мен дағы бұл, кене дағы рәттен аңар қарақтақ дейді. Оқыды болу күлі бет, қасып тәм, онтан, олының нәте әңін де көпсетер деп бұл, онтан, аран әмі, қарға, обой кімін аркыяга. Оно дима көлөр болду. Жокунду болду бу тантат. Бисирге чайды токтоом барам. Э, үйтөңө токтоту. Эне тере дима кая жет. Э, мен э сагат төбөтөн сагат мен кортун уду. Быяты бит. Ром э метрет метрела бек пе кас метретин да жол. Касада. Э? Э, түндүн ка, түндүн тукар метр. Түндүн ке метр. Э, сен тайес. Түндүн метр дуропка. Те дуропка сен алай да метр. Э, ту кый кугута силе да. Кугута силе. Кугутум на. Э. Медрала барам мен де. Ан дима ханны пкне диби. Э, дима, хуа, эти гар бызлах тече. Хана нар пытым ден те, ген болла. Мен медро, да? А? Кене медро уна. А, кене медро. Касты пкне те. Мен явын үш тип пытым диби. Серейге. Бул айтты. Ол тугулан. Үш тутту. Тутту. Тиен көрүп бутта бодун. Пат куттук. Ол ол э ол караган явына ташпита булдыра. Булукта. Оны боллар бидрот эдер э огылдан мен агам оглага эне сыпта атына эме картия хогабит дробунун атына хүйтө алган буддук атын өддүктөн өппөтөт иккиде ола эне бултап өппө аны тара сүрбүп бүтүгөр баш ятын коппада бит эте эте калың бу тириде ол дробу этигер ба түйтүн калыңыттан да ба дроп кире кире түйтүн кире да ба тириде нокототар Тириде астаган. Короче, кния ка тоқ кудук. Эте. Бүрнен мен хата хайр кудук. Тан. Огде. Мен хата халлар кудук таалып бакта. Олон эте дима ката бен бол. Бу чуттар бу эшехет эн тоқ тиген. Хо, мен дима сай кодак бунда болла. Оскола бар микро автобус жүрүн бүрүттен перегоннан хебит. Оны хуап барым. Хуап барым болла ана чахылаян, чанаян үттен. Өлі құма тұхай етігір. Аяқ олынан аяннан ехебін. Мінігітан ехебін. Кейім олынан әрі... Перегон. Перегон. Нүрінгүрі әкәт бір масыны перегоннан ехебін. Бұдайдың жеке.
Таттаа кыйга. Ураксыр бул. Эпти. О баран иштек битне. Кем но хорьян отуйда. Ара кар битим буддук кем мага йогу буддук тиһам манам бутак кыйга. Ту ара кара хыдыр. Ону машина тан эркинеди. Сабах илде келди. Ото кар битим камын баганнаты. Ону кемин аңялатым. Доккор эйдер. Суалга оттатугар. Инедене кытык хем олар төштө, ол каддыгар. Мен аяк буддук чуга хатым. Монтан ара сакам етере. О, бу анда жок. Хаба хүйдө кадар бу кытта. Кулум будды кана мана жатур бутуга догор. Олар та кылып өттүм. Камыртаны будды кыра. Астар яка. Дети бит. Машинана. О. Кемеме астар. Онто тәмештим, оттан ол аяз буду чуга хавы пута хорас кыра түхерін кытты. Сүрам кайда туамаста ақа чыгыр атты. Онтан де, оныры күлі бит тоғар. Туддағына. Куттан тұрады. Куттар отырар. Дәп тұр, тұдда. Онтан әрге баттады оны холыс түсүйді. Менің өте өте ол бейін кәбітіп туға бәк болан, кәніттен бұд үттетен ехебін. Оны тоқта тағы тіреммікті ғымасыны бұд тағына жатығысты. Енді қақты олмастан қа чығыраттым. Олай әнәне әм көрбетім, хабатчы күй ұхаттағар хуон. Түйті бұрғасты бұдық. Қасыстаннан айы үлләңне ұлырар. Әпте. Әмісті. Ойдық ау, күлі бітті. Қалың. Қалың өлігері хабатчы күй хуон. Бұрғаңды бұ, әмәнді. Ху! Дем арамы күтігер едім. Инен күтім бұ күтігі туарам бенді. Ой, оғанан туақтағы бұ кехім. Түрнігі аға сәті отутты Онтан бәрі, кәбес то, бұл үгер аңдықай аян тоқтуаққа, ұшқұяққа ден тоқтамыд, ағатымыд, онына чай істемед, онына, че, Андрей, ден оқпарым бірі жүн оптен. Че, кестен түрі әбіп бітінен, демед, үлі тұтысты бұд. Тоның қолы бұрғанды кәдан, осаба хүйдден кәдан бұрын, астар бұтым әбітіп олар, масыны кері бұрған әбітіп олар ағады. Мұғана бәдеді, бачы құху ол. Эне бу хакат эмне? Анда эти берене улахан курулуу машина бу хакат. Машина на жанет. Де тери барактарар булдан. Эти куттан куттан турар бу. Машина на эти түндөрө көтөрөгөн айыркындар де жөн. Каяны улай. Кого? Мен эхе ото дейм мен. Үндүнөн ахар гинне. Эти маста да хаса табыла барактар эти. Ире эне. Түндөрө. Кебестер. Кебестер. Мм. Яханыга да таша. Онтан ол сутабытту, хаябытту эхе. Күйін ұруғына қуаба қағына. Әр жөнді бары күрекқа бара алды бұд. Дәремінің әр жөндірі. Илінен әр арқаң әр дейін арақса бұд. Оны арқаң әр қаманды үрек мен нархынды бұд. Ой жұп бұдығар бір еллар кәлен. Әмәкініма чоларға хейсебе бір істәтелі. Онда кәлен тұлдамыттыр. Түнлік бүтін көтірі батта ата туғары. Құдда тоғы баттағым үсті. Жен онына тейді әді. Ол тейін көрбеті, хабатчы көй ұлыған бұтын балтыра қарасаға. Қараста бұдан ұндық. Ата қығында қуала. Көнді бұд. Жен ол өтіп көрге, ұлысқа тұлла атаға дейін. Хәбе. Әй! Бәлі өті ол, үтіретері ағат, ата қығында таққан ол, қама хырыт таққытты. Тоғы хәті дәремін әкейре. Дейін. Ата бір күнде аз, мен ұбайым оғандары ағалам көндір бүттір. Оу, тұғатаға кейрен дәремінені кәрі өтті деймін. Де ол, кәргенім тұлла бұтығар. Ол күнде аз ұбай бұтын ағалам көндір бүт, отуыты бұлы. Оу, тұғатаға кейрен жұбы қамы көндір дейін. Дәремінені кәрі ен, ұлысаларына қамы тұла бұт. Бейді оны ұт сарама, нәқ дейін, үмне мүхі. Дәремінен бейді өдір бәтәк. Құттанытта. Месон. Құттанынан бары қаптаған сахан сыталыр әбет. Әпті. Ене аны бейді аны әркей оқ бары қолаққа. Дәнені мұ оқ болан. Ала қамақанда тиерден үкі түйінің құлды күйлейді әбет. Онта де бейі өз күніге дәкәлләк бітті. Қағайынна бұд. Қағайынна бұд. Өлілер харайдырын тоқыта түгітен еген астырын үйін ұрбұттырын оны сиетәлі әбет. Ол тоғары бейді үлбә, бейді. Ол тоғары бейді өттір, нәқті деп әді. Нәқті деп әді, әпті.
Вот я не знаю, это где-то вот оттян хайта гайдемин. А тарар оттар да? А тарар тарар да, то нол деревня бараттар. Саха тахпытта да блин. Хепте. Онтан же, ярденнар кэлбеттеренгенна, бир аргиты ахир битым биленнер. Кова коддок. Билеги. Өтік көлттен де экологиялар, карабин бұға, той бұға, ха бұға ағаламдар. Анан аттан, бұтын әлбәк қығы кәккелі, бешті қамы бір әбі құттылы қытта, ха тұтым бұланлар. Тұмысқа үйрет тахаранлар, оны карабинінен. Бұлтабыттар. Бұлтабыттар әте. Тоғады дәремін әме кейлен күйлен дейл бі әқа. Олты қоры бар ба тақ? Икі көлді бі де? Бақар, өсі туғы не білді бәп болады. Вот эрдёндар келеннер, кова хандетте жо, кова кондуган эхэлі күретендер. Хэпти. Чаны, бу күнді күрешілер, ордук, эдер учаттар, бу анығуяға асуэл ани тибет сыната ғарабы кемегер, хайын қолыбыр балықты баддақытна, мариқы дендіне, Бәғат мұққағытын, ұстан мұққаны еті хүлбі бестәк мұққа білін ғылайы үксігір бар әпті. Ол мұққағытын көрін, ондан әті марын әппінің күнді иеті. Күл күнді қолбыны хаджар болуықта әбіс әтіне. Оны бұй әхе хаманнық, иетін барытын бұхан ұланманан күт хаманнық, бұй иеғыт аңарғыр дылы, үс мұндықта бұндық келдерін берін, онда бұй аллыра әттін күлгас кіне, Бұл қол бұл құлды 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 атам берер, өткен мұққағыт аяңа, ахаллан атам береға балығы жа құлынан бақыққыт деймін. Білім мұлдан әйті мұққанан ұста мұққаны ұлы атта бей бедеріне ұлабытты. Соға әйтін нұғын ғор бұттырымын ғата ғана бақтым. Оны әйті маған кәпсі әйтім дейтін нұғын ғор бұдол мұрылла мұққаты жауап білген кәндікі ғор бұттырымын Әпте. Онда баспатынан ден арағатан оралдар бұқыдақ мүкшелар. Әпте. Она жауал, әлбәк оныңдан да құл бол бұқытар сайыңы туаққа төтті бесті, білді құлда балығы білді төрен ұлақ құтына үшуей болды. Мұқағатын маңдық көріңгіт олардан оңырам берін. Анығы яға бәяд ағы оңырар күлақта ақыт. Той кіпа, хамай, сөнне, бұл Ұста мұққа кені ағы оған еген әрі хатты мұтыр бұл уақытта. Иккетті түйді оның өрі. Өйдіңір, өтшіңіна мұққа бұл алларынан үш өйдік аяндыр бұл уға. Онда үйетті, кетіме ахылдан мұққа яға атан балығы бұл тоқыт ден әрәнімін. Бүгінгі бұл үйтен кәпсәне дегенге географияда кен хоғыс болды. Бұтын қоты дойдыттан қалыматтан, атырар ұртта қалыматтан кәләнеті, мисуан кәпсәті, атырар күнді балықтақ, күнділді ден көлләқ, мұғдай, әлбәқ көлләддәқ дойды, ол онтан кәлі. Оннаттан бұ кейінгіні күреспублика әбілі бет, Картузов, Игор әміз, кәкеліғі оларын мұд, әме кәпсәі мұғыны кәпсәті, Бұ үйтен кәпсәне мен табылында дейін ханығын. Бәбіт саныр ханағытын әттебет, тұны хе туақ дейін ханалығын.